دستوري. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوة. Бусалба адамо ша санна долуш долу бусалба адамна тӀехь такфир дича, цо цунна цӀий хьанал до, цо цунна сий хьанал до, цу даьхни хьанал до. Цхьана сахьабичо боху пайхамар заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана гӀазоте даха, цига дахар тӀе а диллина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана къоман тӀелата даха ешаш вара. Цигахь цу тӀелатарехьа сатосуш царна тӀелеттача, и цигахь бухахь болуш болу наха вовшийн шен саьцна болу ира буьйлабелла, ша цхьаьна, царах цхьаьна тӀаьхьавигира ша. Ша тӀекхочу заманчохь юха а вирзина: «Ла илаха иллаллах», – элира цо боху. И цо олуш лаьтташехь ша дӀа а даьхьа, шен карахь гӀоьттина вийра ша иза боху. И цо элира, и цо аьллачу хенахь ша гӀоьттина вийра иза боху. ТӀаккха цо аьлла долуш долу и ла илаха иллаллах даг чу дӀадолуш ца хилла цунна, делахь, ала а элира, цо вийра аса иза. Пайхамар волчохь тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, иштта, иштта хилира, цо и ла илаха иллаллах элира, и цо аьллачу хенахь аса гӀоьттина вийра иза». И пайхамар шега олу заманчохь дӀатеӀана вара боху иза. Хьала дӀа а нисвелла пайхамар юха-юха олуш: «Вай, цо и аьлча, и хьайна хезча цо олуш, гӀоьттина вийра хьо иза?» – хаьттира боху пайхамарца. ТӀаккха бехказа волуш, хӀун боху: «Я Расулаллах, аса иштта хьала а бина долуш долу шен тӀетухуш долу и герз гина кхеравелла ма элира цо иза». Бехказа лохуш ву и шен. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дог хьа а диллина, цу чу а хьаьжжина хиира хьуна иза. Мичара хиира хьуна цо и аьллай? Кханалерчу къематдийнахь махьшар майданехь: «Я АллахӀ, хӀокхо аса ла илаха иллаллах бохушехь вийра хьуна со», аьлча, хӀун дан воллу хьо цо? И ла илаха иллаллах мича хьо, мича дахьа воллу хьо бохуш, юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, оцу сахьабичо боху: «Валлахи, цу дийнахь бен бусалба дин тӀеэцна ма велира сан, са ма тасийтира цо соьга». Юха-юха бехкаш бохуш оцу тӀехь. ХӀун дан воллу хьо оцу ла илаха иллаллах? Мича дахьа воллу хьо и ла илаха иллаллах бохуш, пайхамар шен бехкаш бохуш. Адамо шена моьттуш долу хӀуманна тӀе а тевжина, тӀе а тевжина, адама керста ду аьлла цунна хьукма а дина, цунна сий тӀе гӀорта, цунна даьхни тӀе гӀорта, цунна са дӀаэца йиш йолуш дац. Хаза нехан санна йоккха пример ю вайн оцу хьадисигахь. Тахана вайн гуш ду-кх, иза цӀераш ца яхча, маьждиг чохь дӀа а хӀиттабой, гола а хийшабой бусалба нах. Ла илаха иллаллах, хӀун бахьана долуш дуьйцуш ду тхо алахь, юха а вирзина воккха стаг, хӀун бахьана долуш вуьйш ву ша аьлча, дӀаязъе хьайн бат бохуш, оцу уккучу укку приклад етташ, тӀе герз дечу чохь бойуш бу и нах. И вайн оцу чохь хьагуш ю, цхьа пример бен яц, мел ду и примераш. Ткъа и санна хӀума нийса дуй бусалба дац. И хӀума деш болчу нахана ца дойзу и хьадис. И хӀума цаьрга дойтуш болчу нахана ца дойзу и хьадис. Сахьихь долуш. Цхьа шеко йоцуш, билггал хилла. Хьал ма ду иза пайхамар заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хӀун боху, и санна кхин лелош болу нах бац. Цара ура ма аьлла, цхьа ура тӀаьхьа дӀавада йиш йолуш вац. ШарӀ цу дуста а дуьстина, нийса дерг хӀун ду, нийса дерг хӀун дац, хьажа а хьаьжна деш дац иштта хӀума. Валлахи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн чӀагӀо ма йина, тӀаьхьара заманчохь хилафа хир ю аьлла дош ма делла вайн. Вай цхьанна а кепара шеко ма яц цу тӀехь. Делахь хир ю и хилафа нехан цӀий Ӏенош, бусалба нехан цӀий Ӏенош. Хилафа ма ца хӀоттайо, бусалба нехан цӀий тӀехь ма ца хӀоттайо хилафа. Иза бусалба нехан цӀий лардан хӀоттош ма ю и хилафа. Бусалба нах Ӏалашбан хӀоттош ма ю и хилафа. И ца еза йиш ма яц вай, вай массарна еза еш ма ю, вайн еза ма еза иза. Делахь иштта хӀоттош яц иза. Шен цхьа бехкам бу цунна. Хьан кӀезиг доцуш бен доцуш ду, хӀокху маьждигана яц, хӀокху маьждигана шен бехкамаш бац. Ламазан шен бехкамаш бу, эцаран шен бехкамаш бу, муьлхха а хьалаьцна шарӀехь долуш долу хӀумангахь. Адамо ша дан дезаш долчу хӀумангахь мел бехкамаш бу цигахь. Глобально кху дуьнен чохь хӀоттош долчу хӀуманна цхьа а бехкам боцуш, со ву кхузахь коьртаниг аьлла дӀахӀоттош хуьлуш дуй иза? Дац, цунна шен бехкамаш бу. Лардан дезаш хӀумаш ду цигахь. Цундела и санна долуш долчу хӀуманах лардала деза.